Java-java ya mapulat na makayakina na sulibat. Saka tutsua ka jamnaman aurja supui na kainua cemas imazai tua Isaya a suratan. Imazai tua sepatapuru katu dosa kayan. Imazai tua yita karam patu shiva karam. Isaya书42章1节到9节。Ibu wa cemas, pacunu aku sa sekaulan, uriku taranget di maju, ku pinili di maju, ku kina tingrayan, ku perluan tuaku vavak di maju, uri nangwa si rasud ni maju tua kana inalananga. Ini ka uri temautau, ini ka uri pasi atsa uta, ini ka uri pasi atsa ibu jemarajaran. Na mepelet anga raalu, ini ka uri veseluan ni maju. Uri maevu tanga papu sapuyan, ini ka uri vujen. Uri si papatsun ni maju nama papa mama nangwaan parorot tua kana cawanga. Ini ka uri masuram, ini ka uri perupi di maju, uri papa zangar tua nangwangwa kakudan, imaza kacawan. Itua kana kajunanga-nanga. Kilalawa toa turu ni maju. Cemas na mati toa karvarvan. Sa selaki ya temili atsa. Na venats masensen toa kajunangan katoa kajunangan valwalu nemanga. Sa gau-gauvi caw-caw toa sika valwalut nasi. Namaya tutsu pasemara cemas. Tua sa sekaulan ni maju. Tiaken cemas. Gemau laken pukilu tanusun. Saku su pagogauvi tua picul. Tua su sikipu sensenganan kacawan tua na papa mama kakudan. Uriku paka tanusun kietses kacawan caw-caw. Uriku san zarzen sun tua kacawan kana inalananga. Urisu papa ci maravin maca mavuca. Urisu pacasaven rosung rinusung caw-caw. Sa patsun tua teral zem-zem caw-caw. Tiakan cemasakan aku ngadan di Yehova. Aku ligu ini ka uriku siusai. Tua zuma no cemasan. Ini ka kena pukawi paki saselangan zemengera kana samyamianga. Aku sini palayan kai na mapasusu tutsu uriku no pasemaravan tua tuki masam pidala vawana sensengan. Ka inianan ka sevaca kuno paka sangasaya pasemarau aicu kainua cemas. Tutsua kanjamnaman sini paputarvan tanujen 万国之光，万国之光。约翰福音的作者以光进入黑暗，来证明耶稣基督道成肉身降生为人。耶稣基督就是带着上帝的慈爱与公义而来的光。耶稣基督在世上的日子，与社会中的边缘人、受轻视的弱势群体在一起，也在这些群体中呼召人成为门徒来跟随他，学习他的样式，来彰显上帝的慈爱与公义。耶稣基督没有大声炫耀自己的身份，反倒谦卑地道成肉身，走在弱势群体当中，
医治与教导他们，使他们能真实经历上帝的慈爱与公义。耶稣降生如同光照入黑暗，驱散冰冷，使人心得温暖。我们走在跟随耶稣基督的道路上，不应以自己为上帝国子民之身份为夸口，而要时刻警醒，让我们的生命反映出基督的光，让上帝的公义可以借着我们进入最有需要的群体当中。喜奈亚督促大家们万国之光。撒督促心里把给你们的讲点，上帝呼召我成为他的仆人，若没有外在的荣光，只有谦卑传讲上帝的公义，面对困难挑战时，我能否坚持继续向前行？喜奈亚督促大家们阿鲁加嘎罗伊纳给你们萨卡盖努力。我的主上帝，我有时贪爱世界的掌声与赞扬，胜过对你的顺服。我有时喜爱夸口自己，却忘了应当宣扬你的公理与慈爱。当我被虚荣包围时，求你使我能被提醒，要在弱势群体中传扬你的慈爱与公义。奉主耶稣基督的名求，阿们。Mali-mali tu soka jaman-jaman na makaitina na misila silang akilaroy to kay no atsumat. Auri na makaya tinana akipaulingaw. Auri na makaya tinana kiparerain to atya atsumas. No susubunting to atya sisirapay latina na padudul to mana kipaparanga to atya atsumas latina na pupitsur. Auri na masan teradatin na mapulat. To mana takini susuan to atya atsumas ayakana pasemarau saka madi-madi latina na sudiva tu suat yakin adavan 大家平安。